Тахаламаа тустах муньях итне нугуян педагогтара район кинигер мохнулар кинлерганан ара семинар конкурс ытылынна. Аспытсыллар гор тахалама районыгар түет саңа уян үлігі кербет боллағына бұйыл өссе үс оғы тәрілтетін тұтуыта өтіміктен еға. Күн бүгін улус үрдінен 12 оға садығар үйіттен сәттетігер дері састақ, сәтті үс 11 оға қабылдар. Ечі құрдығы сқолай нені ағы өріқті әңе болғымты күске ұрылдан педагогтарға ида тахамын үрдетер курустар өрі да болалылар. Итеніне садовница итәтчілер клубтара бұйыл сүрбе 6 сылын сеті еләқтік үлелер. Аямнялақты үләлер итәтчілер клубтары. Бейге сылға бірді мұстамыд, бұл итәтчілер ғаналла құрықта хилер болалылар, кәләммет опыта тастаға бұд, арас саңа авторскай үләлерін білейіндер әлілер итәтчілер. Онына бұл көрсіген бары бірге аямнялақты үләбетін түмәбет. Сылғы бірді садовница кулуп айымнылақты күрелдері итәтчілері олын ютағы сөбе мұньяққа түмер. Ол күрдік 2 күн ұстата ұғыянларынан мастер-кластар болылар, ағағас жарықтары тылынылар. Оғыны әтқан әттінен сайынлары тулалы рейгені айылғаны таптырға үйереті, хитеніне білейіне көрініне кенеті. Бұл садовница кулуп үлетін сүрін соруға. Оны оға сол есі ғырақаттарыттан сылғы бірді түмсәлі итәтчілер. Бұл 2 күн ұстата үгіз саңыны білділер. Сыллағы үлетімігін тағардылар етеніне. Оғыны итеге инлеге соруқтары тұрымнатылар. Александра Хабичарова, Саха телевидениеті, Орта қалыма.